Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini kami hadir di Pasar Mini Sengkang dalam rangka untuk memantau perkembangan perdagangan yang ada di Pasar Mini, yaitu terutama sembako, apakah ada perubahan harga atau bagaimana. Itu dalam kapasitas kami selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo dan juga sebagai Ketua Komisi 2 DPRD Kabupaten Wajo. Di samping itu, tentu kami juga akan melakukan kegiatan sosial, yaitu akan melakukan pembelian beras kepada seluruh pedagang beras yang ada di Pasar Mini ini, dan hasil pembelian itu insya Allah akan kami teruskan kepada kaum duafa atau fakir miskin atau warga yang membutuhkan. Tentu kegiatan ini yang kami lakukan setiap tahunnya sebagai bentuk kepedulian kami kepada masyarakat yang termarginal. Jadi, alhamdulillah, di tempat ini kami bersama dengan saudara-saudara kami, para tukang bemor, yang juga tentu ke depan akan kami berikan perhatian sebagaimana tahun-tahun sebelumnya. Mudah-mudahan keberadaan kami pada hari ini, hari Rabu ya, hari Rabu tanggal 5 April tahun 2023 yang merupakan hari ke-14 puasa akan memberikan dampak kepada masyarakat atas kehadiran kami, sehingga proses pelaksanaan ibadah puasa tahun ini dapat berjalan aman dan lancar dan berberkah. Jadi, selanjutnya kita akan memasuki Pasar Mini Sengkang. Kasih. Oke. Kasih nah. Siap. Bah, nissa si. Ya, ya. Oke. Istri. Hah? Oh, istri sini ya? Oh, mantap. Oke, ya, ya, ya. Selamat ya. Yuk. Oke, kasih nak. Ye. Wah, bosku. Jokka ka kasi pada napasa ji makkunrai. Terpaksa idi mappasa. Mana merende kecil. Jokka ka pada jolong aja ya, ya, ya. Saya bosku. Oke. Iya. De'na gaga pabbalu apa nasaba ramalangi di. Hah? Salah, weh, ceria bawang bela anta. Hah? Madodo mopi kasi'na. Ah, aga senna magaga tu perkembanganna pasae. Alhamdulillah. Aman dan damai. Ya. Alhamdulillah. Yang penting aja ga massasa-sasa nah. Ya. Iya. Apa ko massasa-sasa ya situ kasi mulase we. Eh? Weh, bosku. Hah? Enaro bicanna ka? Hah? Bicanna de na ramalang engka padaki. Aga senna ye ladangnge berubah tongeng hargana. Tassiaga biasa pammulana sediana tama ramalang? 50 seddi kilo, ye makkuke. Oh, berarti nonnoi. Oh, ite. Tabbale ero informasi lettukia makkeda menre'i ladangnge. Ternyata nonno tu pole di. Oh, iya, iya, iya. Terima kasih informasita. Apa iyaro lo kunjungi to di sambil lo ka melli maneng bere'na pabbalu bere' ya kue. Lo toka pantau harga. Heeh. Ya. Insya Allah ya. Oke. Kasih di. Iya, iya. Kedua lo toka mappatangngareng aleku. Ah. Iga na missa wedding ami tarala kasi. Amin, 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 amin. Mudah-mudahan 2023, Pak Haji. Tenna podo mana? Ya, ya, ya. Insyaallah. Oke, nah. Ya, ya, ya. Jadi ka pabbalu bere' ka pakai di nda tadi? De' kake di? Berarti laleng. Halo. Hah? Weh, bosku. Hah? Oh, di memele mo apa je na? Iya, jasana jo, patolo joka-joka. Ajana je tu mabbalu berre e. Ajana je. Halo. Kita mabbage. Nah, bye bye. Mantap, mantap, insyaallah. Hah? Oh, kamu balu-balu, ah? Ba, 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 ba. Tassiagi makkuki berre e, makkuki metto e. Hah? Anani ratuna di? Tassiagi sikilo makkuke? 10.500 sikilo. Ko litere'na? 10.000. Maksudku tassiagi silitere allina go makkuke? 10.000. Oh, memang kakero takasera sebbu kero. Hah? Beda? Oh. Hah? Oh, ko cantik masoli. Oh. Hah? Oh. Tega. 9.000 jadi? Wah, makalale ya, berang majae naloa. Oh, 10.000 jadi? Hah? Oh. Ya. 10 to ka sebbu itu. Yo, wane jolona, upanto jolona. Siaga ni ro je pabbalu lo ka jolo bilangi, siaga je pabbalu berre ke manengngi? Hah? Hah? Siaga? Lebih? Lebih 30? Ah, lo jolo upanto makkeda sa, maccemi ka apa hargana kero? Kada ka maccemi ki hargana ero? Hah? Siaga? Oh, magello idi. Ya, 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 ya. Ya, taring jolo panto-panto na, jama tasale onrotana. Ya, ya, ya. Nah, iye, berre tassiaga tosi. Hah? Oh. 10.000 ye? Iya. Siaga tosi ko silitere? Silitere na ero 10.000. Hah? Silitere na ero 10.000. Oh, silitere 10.000, ah. Oh. Wasengngi siola 10 to sebbu. Apa sibang akkoro 10.000? Iya. Iya, mana kake silitere 10.000, bagaimana cara apa na beda? Jadi bicara nono mukawa. Ah, padanya. Ini jadi. Oh, iya, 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 iya. Jadi, aga senna sianna na inre berre e? Menre ladde memang ni sebelum Ramalang di. Oh. 600 di. Oh. 600 di. Ya, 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 ya. Ya, ya. Jadi, pemirsa, pada kesempatan ini setelah kami melakukan pemantauan di beberapa titik terkait dengan harga beras, memang menjelang memasuki bulan suci Ramadan sudah ada pergerakan harga beras naik yang dulunya pada tahun-tahun sebelumnya, yaitu harga besar kisaran 8.000 per liter, sekarang sudah berada pada kisaran 9.000 sampai 10.000. Bagi beras biasa mungkin sekitar 9.000, tetapi bagi beras yang mempunyai kualitas bagus itu harganya sekitar 10.000 per liter. Jadi kita lihat, kami datang memantau kondisi yang ada. Ya. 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 9.000 di. Ye, tabe tapappake palenna he. Tadukkurenna lima kanto, tapi kanto makessing na yang taburo, ta 3 litere. Berarti 15 bato. Ah, iya, berre makessing na. Idi, itoro berre makessing itu. Tadukkureng tona lima kanto ta 3 litere. Tapaham wa? Iye. Ena? Iya, 3 litere to supaya 15. Iya, iya. Tapi kanto makessing ena aja na mero maja, patabure ammani. Heeh. Ya. Lengi programna ye. Ya. Ya, na itu ya kertas 10.000 nange makessing. Ye? Bosku. Ye, Ibu Retona polena lima kanto talli, tatellu litere to. Jadi siaga ki bulu bereke apa ya? Te walena seddi he. Mesui. Tega karo mata makessinge. Iyaro na, iya makessing aja memang tanya ero makessing apa engka to labe, aja na dipau. Ya, ya. Tega karo beratna makessing alena ye. Ya, sertoni dokor ka lima kanto di, jadi siaga ni ro, oh, lima ni pabbalu bereke. Oke. Ya, ayo ji. Ya. Ya. Ketemu lagi. Halo, iya. Sellina beramu kero? Hah? 10 sebbu? Oh, iya, iya, iya. Na iya sellina iya. Hah? 100? Anu ga ye, bedda, oh, ragi ye. Wasel lalo ni bedda fabuka perkuseng. Wah, cediao ni. Ah, de na berlaku bedda ya. Oh, iya. Iya, tabukan perkuseng. Weh, siap bosku. Bosku. De ace. De gaji makkunre terpaksa di lo mappasa. Ya. Ya, kasih ya. Jadi, dukkurekka ye, tatellu litere lima kantona. Ah, yero kanto-kanto makessing na. Ya, berarti makanto aja tafassidina tatellu litere. Matedda muaga itu ya, den matedda mu. Aja, aja, tabolo, tabure amani. Oke. Ya. Lima tatellu litere. Tega beramu ta 10 sebbu? Hah? 10 mana sebbu ye? Weh, sempona tu. Loko malewe, wala mana ni 10 sebbu? Silitere kawa 10 sebbu? Allah, puasa toni 10 sebbu ya mana ni? Ai, di matu makan 10 sebbu ya mana ni? Ya. Ayo, letona, tatellu liter lima kantong, nah. Oke, gasi. Siaga je pabbalu bereke mana ni? Mana garo? Oh, tena podo genna diku. Tega baratai di makessing e. Hah? Mage? Wanu kasina wanenneng je ngajimu. Ya. Iya. Purani maroja. Nono si mappasa jadi. Ya. Ya tega ke he. Ya, letana palenna ye. Ina sumaga je baro? Hah? Oh, pakaro di. Mancaji nanre kah? Oh, ya, ya, ya. Makessing matu pale, letona lima kantong ya. Ya. 3 litere. Ya, kan untuk aburasakeng to. Magi ro baretta. Lo metoki balu ga? Ya, ya. Magaga je mala pangelli makkuke selama ramalang e kamu? Ah? Mage? Tinro ko makkapajeng matata. Matotongeng ka? Ah? Dega makan lia. Pabbalu baru aja, pabbalu baru aja. Iya ka baru. Oh. Iya. Tega ni pale biasa teddengi dina ke sini. Oh, anakna mani. Oh, iya, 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 iya. Oke, palena dukuru tona. Ya. Ibu, dukuru tona lima kantona 3 liter. Oke. Ya, kasih palena. Ya, ya. Sedua. 50 badi. Iya, iya, iya. Hah? Bagian saya dibagi-bagi, ya. Te aku ro berokmu makessing, te aku tu berokmu. Cantik mana ya, Hu? Ya, hah? Masalah-salah sih. Cantik ga ya tu magerta. Magerta. Oh. Ya, ya, ya. Oke, palena, Ibu Retona lima kanto 3 liter. Oke, oke. Kasih nah. Heeh. Ya. Tega piro pabbalu. Hah? Degaga ya cangguriku. Ah, iya, ada aga kasi na jalalu murampengekka. Naro napa, astagfirullah, ramalang aga. Tega na je, niga ni te, belum na je ya? Tengare joka? Hah? Oh, berarti taroni pole ni lupa ke de to ka pabbaluna. Heeh. Hah? Lah, mata jam memang ya. Pabbalu baru ka apa idi? Hah? Oh. Hah? Oh, de, na, pura mau wala baru tadi? Oh, ya, ya, ya. Itu ya, kero pole beretta kero makessing ya. Kagak cantik manis sih. Kagak cantik manis. Oh, cantik manis. Ah. Ya, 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 ya. Itu kan 10.000. Oh, iya, iya, iya. Aku nggak waktu to sialena. Ah. Asa degaga bawa nunna karo. Degaga, degaga nunna. Hah? Oh, jangan boleh, jangan boleh. Taruh ni boleh, ya, liwat losi, losi. Ah, losi hati aspirasi. Tak, tak. Degaga pabbaluna jadi terpaksa leteka. Nah, ya. Hiburanna ta 3 litere 5 kantong. Ah. Ya, berarti 15 badi. Ah. Ah? Na cagari pabbeli kallolo jadi enaro padena. Mantap, mantap di anu persimpangan. Oh, iya, iya. Oke, balena. Hibur tona, 5 kantong ya. 3 liter ya, tas. Oke. Ayo, bosku. Hah? Gimana ke 11? Hah? Amin, amin. Amin. Ya, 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 ya. Itu kan hah? Magi na masoli ye. Oh, masoli di menre'na jadi. Kedaka masoli di menre'na ye. Itu ta 10.000 malaikat he. Ye. Baru gaje na. Kema wala mato barata taung riolo? Oh. Ah, desa tu kafang. De wala barata taung riolo? Iya, Pak, mulane de gaga ditalai, monrina mani. Namu monrina de to walai? Ah. Wellimi. Itu salah pandai. Nasa si. Heeh, welli so. Maka dah mate menekang anggota DPR nala baru na tahu. Ya, Ibu Retno apa lena? Heeh. Ibu Retno. Ibu, ya, ta 3 liter 5 kantong ya. Ya, ya. Heeh. Baru ye. Hah? Ada tak baru? Ah. Ya, ya, ya. Itu kata 11.000 ya. Ya. Lolo telok. Iya, iya, tibur tona 5 kantong, ta 3 liter. Iya, ta 3 liter. Iya, kantong-kantong matedda dia, Pak, tabur aman nih. Tabe. Ha. Ndo, kani Pung Ajinna, metela. Ah? Tanya mana nadar makkeda, "Ih, kani Pung Ajiku." Bicara nadar mario ladde manaro. Heeh. Tapi ternyata jadi di, ternyata ki jadi. Alhamdulillah. Itu sama saja deh. Aja. Oh. Iya, aja napa mau mungkin nah. Ya, salina bertanya. Ta 10.000. Oh. Tapi kero masempo mi kero, ta 10.000 siaga kesi. Sibang? Ih, masempo mi kero. 10.000 siliter. Hah? Na tajeng-tajeng memang ni pale kada magi pale de gaga. Siang ya, kau kan mengaji, oke, lalu kan pala leti kue. Oh, dena ka perlu berga keleng. Tega ni pale na. Purani karo? Oh, ya. Alena ye beretta e, 5 kantong, ta 3 liter. Ya, berat 15 banyak toh. Ta. Oh. Oke. Siapa na wanu na? Oke. Kau apa kau belum berak he? Dena gaga kedi saliweng kaka. Oh. Ayo. Salah. Mutoka mengeraki maciame ji makkunre. Eh, bosku. Ah? Bicara apa mappasang ji makkunre golla cella na tapa. Oh. Bosku. Ah? Jadi artinya melli memeng ni golla cella napasappa ji makkunre. Weh. Macolo gole. Oke, Lena, makasih to bunga-bunga. Iya, iya. Hai bosku. Ya, naro sapa ka balu bere. Oke nah. Ya. Bosku, bosku. Kita sapa pabbalu bere, kada tegi monro pabbalu bere. Ya. Dari tegi, dari kerodi. Oh. Halo. Jokka na. Bagaimana? Aman dan terkendali? Oh. Loka sappai anu, pabbalu bere, kada temo pabbalu bere te. Polena ko ri laleng. Polena, polena, polena. Pole mana ni karo? Iya, besi ke. Ake dena kake. Oh, bela lagi karo ni. Nakke ke pabbalu bere loke. Oh, ya jaga kene lo kafa jolo polena. Iya, iya. Lo kalau melli bere, oke, sih. Oke. Saya lo ka polena. Iya, iya. Kasih. Oke, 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 nah, ada cantik ya. Ya. Teman ro belum berai corona. Oh, oh. Iya, iya. Tunggu kok aku. Deh. Ya. Ye. Rupana siruntuk apa aja. Pasal ini berat apa aja? 9,5. Hah? 9,5. Engka ke berata 10.000. Itu ya korosang. 9,5 ya? Iya. Oh. Ya, tadukkurka ya berata e. Tattellu litere lima kantong. Ya. Atau kata matedda ya? Tattellu mi. Ya. Lima kia. Lima. 15 bayar mana toh? Persiapan untuk program aburasakeng. Oke, siapa puan di? Ya, ya. Yuk. Hah? Ibalu ga? Oh. Hah? Te berata jadi. Hah? Sibaki matuatta. Oh, hebat nama itu di nadampingi matuanna. Alhamdulillah. Salina ya, ya. Oh, ya. Iya, nah, ya, 10.000 makessing. Falo ya berang. Lima kantong tattellu liter. Berarti 15 bang, toh? Ya. Tenu tai dia. Lima tau baluna? Oh, iya. Nah. Iya, toh? Ko de' tu nakabarata mani tuta? Oh, de' tu. Oh. Oke. Ya, ya, ibarat tu nak. Hah? 10 ya. Ko apa kamu belum berlok ya? Oh, apa? Oh. Ya, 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 ya. Oke. Lo apa ni mapatutu kawang? Hah? Oh, dia berarti dia nambah. Hah? Aruwa balu berta. Oh. Lo kita balu berta. Berta garo. Nalo kita je jokka pale. Hah? Oh, balu pade. Ini mana campur lagi? Hah? Campur dia nak. Oh, karo berber. Hah? Oh, ro kasi. Iya. Itu kasi ero. Heeh. Tasalina berta ya. Asera setengah. Asera setengah. Iya. Nah, wedding ya di 10 sebbu. Wedding mua? Ah, ya, lena 10 sebbu. Ibu reka 3 litere 5 kantong. Toh? Ya, macam tu ya, nak cawro nak bali onange, dia lo beti-beti ka. Iya, iya. Untuk bakso tinda, iya. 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 Hah? Matu ke bakso tinda, woi, bae. Nah, magertak muaro bakso tinda. Oh, iya. Iya. Maselangi 1500 ellina bere'na, itawari 10 sebbu, bingung. Hah? Maselang, riolo mi te matawa nonno, makko ke te matawa nonno. Oh. Ya, ya. 5 kantong ta 3 liter, nah. Oke, oke, oke. Ya, ya. Aku boleh, nah. Tega na. Taselina berta. Ah? 11 na berta 10 tasebbu tega koro. Ah? Oh, berta 11 bata balu. Oh, magi na de mabbalu berta 10 sebbu. Ah? 10 sebbu si bang atau si liter e? Si liter 10, nako si bang sekitar selina. Sekitar selina ko si bang. Oh, pada-pada ni. Oh, dia nak gede ke baru 10 sebbu ikong balu di. Heeh, ya. Mana ke lima rame nama sempo kan nana bar. Oh, napa mabbalu to? Oh, iya, iya. Alani palena. Iburenna kennana ta 3 litere sikantong, 5 kantong. Ya, ya, ya. Oke. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Toma balanca-balanca jena. 165. 25 di. Oke, kasih nah. Ya, ya. Kasih mua kan una siona beli. Kabur aman nih. Salina bertana. Hah? Bahkan. Yo, alani. Yo. Saya pilih su. Ya, selama. Ba, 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 ba. Kasih nah. Ya nah, oke. Nah, mana dia karo? Iya, ya, kasih nah. Oh, siap. Tegini. Ten. Terima kasih. Lain salah guna. Hei. Berata ga na yang itu? Ya. Ya, berarti. Oke, oke, oke. Ta Degaga anu tadi, degaga anu, apa namanya? Karu-karu. Karu-karutta iya tenungka supaya, karu-karungka supaya dia tabbur. Tenung. Oh iya. Tabbur. Salinna karutta. Oh iya, tabe tenung. Ini orang nangka anu. So. Oh, so lalo ke sini. Ya. Ini apa daki makan apa? Kemarin. Ada manu tuh dah itu. Oh, dia boleh bertai dia. Oh. Terus lonjo-lonjo manu. Ya, ya, ya. Ya. Tadi Cina, masuki kami nih. Assalamualaikum. Baik, kata barat na ya, he. Salin baratmu ya, he. 10. Ah? De na kewala baratmu ko di? De na kewala baratmu di? Tonriolo. Alena lima kanto 3 liter. 3 liter. Lima kanto na. Oke na. Lesu ko matu malek na. Ya. Ya, rogi kitu pa pakarona, ha? Tellu kantong. Kada karogi kitu pa matu pa bulu. Ade, kalau terakhir ni mako yang tawe, pasti bumbu ni. Oh. Begitu peraturan penjual beras. Oh, pakaro dia, tanda podo mabbaraka tu, boleh na pakaro. Begitu saya, ya. Ya. Kalau yang biasa, oh, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, betul. Ya, tanda podo mana mabbaraka rumah bumbung, ya. Terakhir ni, bilang anak. Ya. Deni sapu. Oh, iya, iya. Iya, dah. Iya, iya, iya. Iya. Mabbaraka ko pakaro, iya. Wah, watamu, watamu, begitu di. Iya, iya. Heeh, heeh. Halo. De napasa aja makunri terpaksa ya nono mapasa. De napasa tantemu. Bosku, sehat walafiat. Tetap eksis, mantap. Juga kasih melli mana barang apa lu barang ya, supaya. Iya, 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 iya. Kendala ini kasihan. Oke, bosku. Siap. Penting aman, toh. Aman. Iya. Oke. Salam. Ada nasi. Cek. Gimana? Pasang ni kada kamedde ni kapang. Hah? Engka mati kero? Mulo lesu. Ya. Oke. Di dolar wale ko, ya. Di dolar ke maka. Yang penting jadi mereka. Bilang kata. Lima, hu. Oke, makasih. Iya, iya. Makasih. Ada mau dikasih celam. Itu kita tilu macet tu macawan. Kita tawami kan. Baraka itu. Ini beranda ya. Ya kan boleh koro. Oh. Ya, ya. Salam nih. Ndeng aga 150 di. Ya. Oke. Hah? Iya, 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 nah. Kasih nah. Oh ya. Jadi, pakkuling pemeng, makkeda iya jama-jamangnge tau-taung ipegau, Narekko uleng ramalangi, jokkaka melli bere'na maneng, aga senna pabbalu bere'e engkae ri Pasar Mini Sengkang atau to kampung, sarekkuammengngi kasi pada engka nala pangelli. Alhamdulillah, iya essoewe, pada mario manengngi nasaba engkaka pole melli manengngi bere'na tasseddi-seddi. Saya kira mudah-mudahan ini juga membawa keberkahan, sehingga apa yang menjadi doa beliau juga menjadi doa bagi kita semua dan dapat bermanfaat kepada para donatur atau penyumbang. Saya kira inilah program yang senantiasa kami lakukan. Mudah-mudahan pada tahun-tahun berikutnya dapat berjalan dengan baik. Jadi, alhamdulillah pada kesempatan ini, kami melaksanakan suatu program yang ada di Masjid Jami Nur Zaki Callacu, yaitu program Aburasakeng. Aburasakeng artinya yaitu persiapan untuk Idul Fitri dengan jenis makanan buras. Jadi itu yang selalu kami laksanakan setiap tahunnya, manakala setiap bulan Ramadan menjelang Idul Fitri. Kami membuat program persiapan untuk membuat buras atau istilahkan kami di daerah kami dalam bahasa Bugis, aburasakeng, yaitu merupakan pemberian beras kepada kaum duafa dan fakir miskin, yang itulah yang nanti akan dimasak untuk dijadikan buras. Jadi, saya kira program ini kami laksanakan setiap tahunnya. Alhamdulillah, donaturnya ini dari Jakarta, paket yang kami siapkan antara 900 sampai 1.000 paket, tergantung kondisi yang ada. Alhamdulillah, pertama saya sampaikan bahwa saya atas nama pribadi selaku jemaah Masjid Jami Nur As'adiyah Callacu mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia pembangunan masjid karena sudah 2 tahun ini kita tempati ini masjid untuk dipakai dalam bulan suci Ramadan. Bahwa pada hari ini, tepatnya tanggal 10 April 2023, kembali di Masjid Callacu ini memberikan paket aburasakeng. Jadi, saya turut menyaksikan bahwa bagaimana masyarakat yang kurang mampu merasa tersantuni dan merasa terbantuin karena adanya paket aburasakeng ini. Mengingat bahwa cuaca pada subuh hari ini menjelang pagi ini dalam keadaan mati lampu dan hujan, tetapi tidak mengurangi daripada antusias daripada masyarakat penerima bantuan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami menerima paket Abu Rasakeng sebanyak 3 liter dari Masjid Jami Nurul As'adiyah Calacu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.